Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi kang. Ini saya baru sempet ini ya, karena semalam nggak keburu ini. Eh, ini chorus dan kompresor pesanannya sesuai gambarnya sesuai pesanan, desainnya sesuai pesanan. Ini untuk chorus fiturnya depth dan red, satu on off, satu lampu, satu DC negatif center. Ini untuk kompresor juga sama, kompresor dan level. Ini khusus stand kompresor ya, dan level, terus satu on off, satu lampu, satu DC negatif center. Ini adaptornya harus khusus untuk efek jadi negatif center. Cuman kalau akan udah punya adaptor yang udah biasa dipakai ke efek sih kayaknya insya Allah langsung jalan. Cuman kalau pakai adaptor universal kayak gitu harus dilihat dulu polaritinya. Di sini sudah ada sudah ada contohnya. Ini true bypass ya, saya pakai ampli HK Silver edisi, masuk ke chorus, ke output chorus, ke input, masuk ke kompresor, masuk ke gitar saya pakai Fender. Ini true bypassnya, ini pakai pickup bridge ya. Ini posisi di arah jam 12. Ini di arah jam 3. Itu untuk chorus, ini untuk kompresor, ini di arah jam 12. Kurang lebih seperti itu.